Mengarang bacut kan sehingga kajak rumah ber nak kalori bacut. Assalamualaikum. Naureng. Waalaikumsalam. Toleh ya. Oh, long kiasa. Pio, pun apa kat po? Ompak pun undangan. Undangan penyo. Sorry lah kawin dengan mula. Alah, saya nak shalom nah. Urang minggu yun kawin. Oh. Yang ke mesahana lang tapu mata baromo na melangkah urumo mulai baru Sabtu sampai le acara. Apa buat puyang jut. Pajak puyang na kan po. InsyaAllah ni anak-anak apa kamu melangkah po. Yang baik insyaAllah mantap. Benerja po koji. Dong bengeh ku besar neja. Jut hai po. Boka po. Lunjak pegang orang lain le apa? Pandai kau ni? Penuh bilang wa. Mama kamu nak halau ni bilang hero aku. Bilang mak kerana top hari. Pandai nawa. Hada tu meja di urau. Tanya hero di rumah. Man pandai nawa orang nawa. Kuwa baru mau percaya. Oh hai ni lembeng mengarang bacut kan sehingga kajak rumah ber nak kalori bacut. Oh makawin sini nawa. Kon hai mi anak kabuk kiblam nak ada mengja. Kan lebok ko jale gabuk aku lemat. Uduh tu bari lagayan giwalo. Padahal lah aja. Dugo ini wasil menana de giyo. Iyan golong to rumah kalori. Kalagayan mendada su. Pulang ke hanya to rumah konya. Sang jaga-jaga dah giyo. Yang tanyo gathirnyo mau besi dong mana yung alah baku cokot na pulan anak ku jari ino rumah na berapa imasa mentang de untuk lo cok sa tapi abang patah bang inan api meja kana abang ay kali hadi kalan nah cok ade lo sayang ino musena ku jaganan dua habe rohan to bukan cok juga rohan mahan alah tadi kata bukan bah abang cok mahan kaya lah bang Nyona go, nyo puata, HP ku baca bang asal purno, HP bang ha. Hoi, pat ke, pula draw nu, kacau ben tegak dalam raga inan. Tapi yo bago,ncok draw nu. Kana orang barang draw ni do. Lam ragai sampai kulkai aku berdua. Sang jami ya kai monyo, kan ka inan. Nu pikir le don, wate oro long adong jajakan. Hana cok berketan nu. Ino ku budak ku peh bai go ku musina be. Tu ba are, nyan kalang tu nu. Baroje, angin aja pot. Menang hai, ada abang tanda begah. Ilo alang inan. Ino, rumah na begah abah. Imasah, mentang mangat ada yu. Ulah kau lagi nyan. Hansip cepi nyo. Laili, mana mak? Kau boleh cepi sun makin dekat roh leh. Pek dua so jilbab nyan. Kau coba yang pada jenela apa? Jian mak. Wih, pegai pai darah tirau. Hey, kli. Kakak kli. Nana kan pin. Kau pegai pak lu? Gapo le mak kanya? Kan. Gapo lah ya? Kan nai Laili. Patah le. Guna wantai ku japo belu atam, mungkin silai pah. Ijang jawab long. Salah kadang kahaya mungkin si laifah lagi nya. Nya Laili, diam-diam permainan di belakang ngeri silai pahnya. Dikah pinah kalau ku pegah. Kau pakai skincare ang kapatih. Bahlaga ke baju baik lagi nya. Kalinya aku pakai Laili bahrela dari rugo aku belum mengare-are atam. Kau skincare kau pakai Laili. Lalu ku pegah lagu Cidah Beauty. Mesakah kau pakai nyo? Wajah kah ugly? Ganda flag. Kakak haji lebih muda. Mudah kawai kan kau pakai hang kapatih kan lu megah. Angku telah udah Laili. Kalinya langsung ku check out. Lampi orang raya itu. Guys, perlaga hana madangan sabun biasa. Nekli laju bak keranjang kuning sekarang juga mumpung lagi ada promo guys, nekli lajunya. Tapi yakin ku dah hingga si buyungnya pasti menyesal. Kalian jet. Bahabu imam mau bae aku temle Laili. Hai nang. Kena ku belaga pi. Nyolo nak jak mak. Kamati ke bantu ke darah. Kom kenya urusan kakek hana mau tahu. Sagai hanje dah mayu. Rata pantai dah le ya ke. Lonjak laju mahan mahai. Saya lon hibur si darah. Cowok je selingkuh. Ya. Kaduk lah nang. Kiban man. Ya nak nak ke le gelong. Atanya mak gosip dah nomor saya ke. Menyemak beda hai nang.